Good day, sir. I'm about to discuss to you our capstone project called Barangay Management Information System. This project is a comprehensive software solution designed to optimize the management process within a barangay. It serves a centralized platform that facilitates efficient governance and public service delivery. Platform. This platform this project is applicable to desktop computers, laptops, tablets, and smartphones using a internet connection. This software can announce the events of project, give reports and record file, and also to develop barangay service management system to barangay, and provide information of the barangay, as well as provide announce and about events in the barangay, and also provide clearance or permits in the system, and allow the resident to go online to fill out requisite forms. Mo ni naong sa among system. So diri mo ni diri ang sa kuan kaning mga events, mga announce sa events diri. So ug ikaw kuan user, diri ka mo ug magkuha kag barangay clearance. So muanhi ka diri, i-click nimong services, tapos ug unsa imong kuhaon, barangay clearance ba o resident. Example, barangay clearance, imo rin i-click ang proceed, tapos fill up full name, contact number, pick up date, and og select payment method. I-click ra nimo GCash ba or parang cash on pick or GCash. Cash on pick imong ikuan, tapos submit. Then kani nga code imo ning i-copy paste kay mo ning timan-an kay pag-track sa imuhang kuan. Tapos diri nimo ma-track my request. Tapos i-search to nimo imong code, diri nimo ibaw-an og pending ba or okay na ba ang imuhang barangay clearance. Tapos og ikaw kapitan or kagawad, diri login ka. Login. Then ikaw admin, sign in. Tapos og kuan, admin user ka, diri ka mag-create nimog account. Tapos admin man ta. So login. Mo ni dashboard sibo sa imong pag login. So diri nimo makita na resident diri, male, female, mga voters, non-voters, purok, og diri nimo makita tanan. So og i-click nimo ning barangay official staff, diri nimo makita ng barangay captain, secretary, treasurer, mga barangay, chairman. So og maglahi og maglahi na siya og lahi ng kapitan, pwede nimo usabon sab. Diri ra ka, click nimo, then your name, position nimo, tapos save. Mulahi na mo na lahi. Tapos diri na resident record, diri nimo mabaw-an ug asa nimo ug taga asa imong purok, diri nimo diri nimo makuha nimong mga data. So og naibag-o nga nilupyo sa barangay, diri ra ka mag-add resident ra ka, i-add nimo, tapos name ug asa siya nga purok, tapos iyang mga data dayon i-add. So and diri dayon sa barangay diri nimo makita kanang nagkuha og mga barangay certificate. Diri nimo mabaw-an kay mo notify man ni diri. So diri pag barangay clearance na, so
para sa ni si Ronel nagkuha siya kuha ni action nimo ni. Tapos nakakuha na siya. Tapos i-print nimo. Dayon og kuan nay nag-walk in. Dire ra ka barangay clearance, fill up full name, dire then proceed, save, dayon print. Then sa summon, katong nagpasumon na diri mga record sa katong nagpasumon og kuan. Diri na mabaw-an. Na press kani, na mo ni statement niya involved. Tapos og mag-add kag record sa summon, diri ra ka mo add. Kuha na mo ni save nimo. Then sa requisite document diri nimo ni para sa tong nay nanguha diri na para sa na release na i-action nimo pag action na release. Then diri sa revenue record na diri nahibaw-an nimo ang nangakuha tanan, nagkuha og resident, barangay clearance, business permit. Diri nimo makuan, diri nahibaw-an tanan. Dayon diri nimo mabaw-an. Dayon pwede po niya siya ma-print ang tanan record nga nagkuha. Kay bali mo ni transparency sa mga nagkuha og mga barangay clearance. Mora to, daghang salamat.